Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Sar J.I. Kathar chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Bikram Hanse sar chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Hok kachesong papleng nang ma? Papleng nang, papleng nang! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Itum rong rup keduk kelak arat saise. Anpen non tomon arve apor. Lasi komatne hem jongsi tomon japlang, tomon pondet, ating jongsi nane oiplang pulo tangte government pen rehai do. A department ke kopilo, disaster management. Disaster management kelang ke komatlo, itum West Karbi Anglong ke DC office pen lo. Lasi nanglitum disaster management a toll free number ko-an, 17070 ma ho. Disaster toll free number do ma? Ave di? Online hedi. Mane Google pen kelang, oh, nangli, mane Google pen kelang thek atum do hedi. Disaster management toll free number pu ber datha. Net do ma? Disaster management toll free number. Alom so de lake itum pakka ta do ma disaster management. Lake 130 hills area aphan 1,30,000. Dei. Lasi, dei, inglong aso atum ahem pulo tangte 1 lakh 30. Lakh isi ra suri thomkep an rehai nang pining alam do. Lapen isi lake plain area. BJP ha Hojai along, Borbha along ason. Di, ha plain area atum tame lakh isi ra suri ingkoi. Halatum aphan ke plain ayo ke. Ta inglong aso atum aphan ke lakh isi ra suri thomkep an assistance kipiji alam do lahenlo. Lasi lahai ahovang ke itum BJP dovek nang pu kali. Lake kesung do keboi atum an ke lake DC office pen itum laso ahovang cho-en nangpo. Long ma? Toll free disaster management number ave ma? Neli chening do pame mesta nangtum rat aphan than tame 170 meyong 70. Net slow ma. Disaster management toll free number. Nanglitum ke dial nang ke 1070. A mobile jongsi outgoing avedet ta lap ke dial ta really, really po hadak ke. 1070. La ning chibi noi. Laso phone number nanglitum jongsi hem tomon pondet lo nate, so number along dial noi, bang pima keklem ning hadak pen phone pen nangthanpo. Choi ke di. Lapen labangso jongsi arehai nangtum longledet lo tangte itum DC office itum langdam nangpo. Dei. Lasi non la non tomon kethe ahut pine ahut itum ting dordet ho, pine dordet pu ke disaster management atum nangrappo lake. Komane BJP a leader, komane Rina kevang ni kam avelo lake. Ha Government of India pen itum aphan poisa DC office along nangpale-etlo. Mane tomon jongsi tomon kethe kevang, mane hem me kecho dokok lo tangte disaster along pen atum 1070 number along dial phit noi. Hadak pen pipi ma keklem kedam ni documents kajoma ni aduk ve bang nangpi-etpo. Choi di. La ta. Jo jo do. Do ma. La ta dulu ke 1070 lake. 1070 ta chok, 10709 ta chok. Te bang respond nangpipo nangtum aphan, nangtum chethan nangpo. Kodak arong ma, kodak homosti ma, ahem ahemphu amen, lahai than nangpo. Choi ke di. Netum ta dei, choi ke di. Ta.